EM Baba Ranjan, tai aboni yagulo koinai tini EM Suhel Debbarmano bwskang phaina bagwi. Aboni yagulo MDC most senior Ananta Debbarma, MDC senior leader Rabindra Debbarma, MDC Ganesh Debbarma, MDC Sodagar Debbarma, Sodagar Koloi. Tai MDC Biren Debbarma, tai MDC Hongso Tripura, tai ex Tribal Welfare Minister Mevar Kumar Jamatia, tai ex MLA Mister Brishaketu, tai ex MLA Mister Rajeshwar Debbarma, tai koinai oro chini senior leader tongo Dinesh Debbarma, tai TWF ni chini president Swapna Debbarma, tai Pabitra Bhakti advisor, tai YTF ni president, tai ex president TWF ni Sindhu Kumar Jamatia, hani joto pal khaiwi koinai tini EM Suhel Debbarmano bwskang phaina bagwi. Aboni yagulo MDC most senior Ananta Debbarma, MDC senior leader Rabindra Debbarma, MDC Ganesh Debbarma, MDC Sodagar Debbarma, Sodagar Koloi, tai MDC Biren Debbarma, tai MDC Hongso Tripura, tai ex Tribal Welfare Minister Mevar Kumar Jamatia, tai ex MLA Mister Brishaketu, tai ex MLA Mister Rajeshwar Debbarma, tai koinai oro chini senior leader tongo Dinesh Debbarma, tai TWF ni chini president Swapna Debbarma, tai Pabitra Bhakti advisor, tai YTF ni president, tai ex president TWF ni Sindhu Kumar Jamatia, hani joto pal khaiwi chwng borokno.